أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou size prinsipal se swar, inshallah, li fode pa perdi sime drwat, sirat al-mustaqim. Fode pa perdi sime drwat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم. Nou dimann Allah Taala gid nou ver sime drwat, donn nou lagide. Allah Taala, dan so sazes san limit, linn instrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan klasifikasion bann soura dan Koran, e soura Al-Fatiha, soura Al-Hamd, li vinn premie. بسم الله الرحمن الرحيم, premie ayat. Avek nom Allah, le Tre Kleman, le Tre Mizerikordie. الحمد لله رب العالمين, tou louanz, tou remersiman, tou grander pou Allah. الرحمن الرحيم, le Tre Kleman, le Tre Mizerikordie. مالك يوم الدين, maître du jour du jugement dernier. Apre sa, إياك نعبد وإياك نستعين, se to tousel, ya Allah, ki nou adore, e se de twa sel ki nou dimann sekour, nou dimann ed, et cetera. Apre sa, swiv, اهدنا الصراط المستقيم. Gid nou ver le drwa semin. Premie dua, premie reket, premie priyer ki Allah Taala ansegn nou dimann li. E li fer li obligatwar pou nou dimann li sa dua la. Ki si enn dimoun fer salat, li akonplir salat, e li fer zis faraz. Ar so fer zis faraz, linn fini vinn obligatwar pou li dimann sa dua la 17 fwa par zour. Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha. 2 plis 4, 6, plis 4, 10, plis 3, 13, plis 4, 17. Ki kantite dibien, ki kantite profi ena dan sa dua la pou Allah Taala ansegn nou dimann li sa obligatwarman toulezour. E lor la, si nou fer namaz ki pa faraz, me ki toultan Profet inn fer, obligatwar touzour pou dimande. Ki pa faraz, ki Profet parfwa inn fer, parfwa pa'nn fer, li touzour obligatwar pou nou dimande. Ki namaz ki nou fer par swa, li touzour obligatwar pou nou dimande. E il va sans dire ki nou demann, li bizin akonpagne par bann bonn aksion. Sa ed nou trouv sime drwat. Mintnan, kan nou gagn sime drwat, enn tigit, an parti, nou progrese dousman, dousman, fode pa ki mo les mwa perdi sa ki mo'nn gagne. Fode pa mo dimann par routinn sinpleman, e kan mo'nn gagne, okontrer mo pa pran kont, mo les li perdi, mo retom dan dezobeisans, non. Parski fortinn, larzan, provizion, kan ou gagn li, ou bizin provizion ki ena valer, ou bizin gard li dan enn plas sekirize. Ou pa travay pou letan ou gagn ou roupi, ou gard dan pos koule. Ou pa dimann diber, pou apre kan ou gagne, ou gard li dan soley. Ou pa ouver enn komers, ou tini lakes, ki kan ou gagn, sirtou biye, larzan biye, larzan papie, plastik, ou gard li dan dife, dan reso. Sa, ou dir, fode vremem ena kiksoz manifesteman pa bon dan ou lespri, pou kan ou gagn kiksoz ki ena valer, ou perdi li. Bref, fode ki mo prezerv sime drwat. Prezerv li par akonplir bann bonn aksion kontinielman. Si nou pe koz kreol, nou pe koz franse, nou dir kontinielman. Si nou ti pou koz angle, nou pa ti pou anvi dir continually, nou ti pou anvi dir continuously. Savedir pa arete ditou. Parski, kouma nou kone, kan nou pe koz, dizon, lapli, an angle, lapli ki kontign, e parfwa li arete. Nou dir continual rain. Li tonbe, li arete, li rekoumans tonbe, li ale koumsa. Me si ou dir continuous rain, la li ale mem la, pa arete. Me koumsa continuous la mem ki nou pe rod servi pou rod sime drwat. Par bann aksion, bann bonn aksion ki obligatwar, bann bonn aksion ki pa obligatwar, la mo ogmante mem, mo ogmante mem, parski si par lord Allah, nou gagn paradi, Allah Taala donn nou Jannat, dan Jannat ena Al-Firdaus ki Rasoul sallam dir nou dimande, ot, e la osi ena bann diferan nivo, enn pli ot ki lot. Jannat ena bann nivo, enn pli ot ki lot. Tandis ki lanfer ena bann nivo, enn pli ba ki lot. Nou dir li an arab, lil jannati darajat, enn pli ot ki lot. Wa li jahannam darakat, enn pli ba ki lot dan pinision. Donk, vi ki ena bann nivo, enn pli ot ki lot, savedir li dan mo lavantaz pou rod li. Dan lobeisans, dan bonn aksion, lobeisans a Rasoul, lobeisans a Allah, mo rod sime drwat, mo gagn li, e mo res fermeman branse lor sa sime la. E pou se fer, fode pa ki mo kontan zwir saki haram. E mo fer maximum zefor pou mo pa apros avek haram. Mo pa al zwe lotri, mo dir, me pa pou gagne sa. Me pa pou gagne, pa zwe. Me sa ki nou dir, si par maler to gagne. Nou dir bien, hein, par maler. Si par maler to gagne. Aster ki to pou al poz kestion, be, li haram sa, kouma mo fer? Bann dimoun adrwat agos dir, non, be, fode Allah oule pou donn twa sa. Allah so volonte partou li, me sa linn dekrete haram sa. Fode pa ki mo kontan zwir sa ki haram, ni dan larzan, ni dan ladrog, ni dan ladilter, ni dan viol, ni dan vol. Fode pa ki mo kontan pou zwir sa ki haram. Parski haram, Parski dezobeisans, li anpes lalimier Allah ariv lor mwa. Pou prev, Imam Ash-Shafi'i, rahimahullah, sa nivo ki ete la, lobeisans ki ena pou Allah Taala, exsepte ki enn fwa, li dir limem, li'nn santi, on va dire, so hifz, so kapasite memwar pe febli. Pou febli pou li la, savedir li pe rapel paz 40 avan paz 39. Sa ki apel febli pou li. So memwar fotografik, li'nn fini fotografie bann text la. Me pou so labitid, li'nn santi li feb. Li'nn al get enn gran profeser. Sa lepok la, bann gran profeser ti apel zot Qurra. Kaf, waw, ain. Li dir, mo'nn fer enn shakwa, mo'nn fer enn plint avek enn Qurra. Shakawtu li qurrin su'a hifzi. Mo'nn fer enn plint avek enn Qurra, enn gran profeser, konsernan febles mo memwar. Kouma li dir, bann mo dan sa lefe la, wa arshadani ala tarkil ma'asi. Profeser la, gran profeser la, li pa'nn dir mwa, sipa lir enn paz 10 fwa, 40 fwa, 70 fwa. Pa'nn dir mwa sa li. Li dir mwa, abandonn dezobeisans. Kifer? Li anna al-ilma nourun, parski lakonesans, lakonesans profitab, se lalimier. Wa nourullah, e lalimier d'Allah, la yu'ta lil asi. Pa done a bann ki dezobeir Allah Taala. E dan dezobeisans a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan dezobeisans Allah Taala, dan dezobeisans paran, papa, mama e bann gran dan sa ki bon, ena perdi lalimier Allah Taala. Donk, mo trouv mwa bizin persiste, lanwit lizour, pou gagn sime drwat. Zame fode pa mo elwagn mwa avek laverite, zame fode pa mo elwagn mwa avek plan ki'nn mete pou sime drwat. Fode mo res vey li e mo res veye ki mo pe rod sime drwat toultan. Dan signifikasion enn hadis otantik, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, so signifikasion zeneral, les to lalang res imid avek zikrullah. Savedir, kontign fer zikrullah. E pli for dan zikrullah, kouma nou kone, se la ilaha illallah. Zikrullah, li prononsiasion, li enn exersis relativman fasil. Me anmemtan, nou bizin dir ki li relativman fasil egalman pou nou bliye fer zikrullah. Mo koumans fer, apre sa mo bliye. Apre enn ti moman apre mo gagn rapel. Me si, on va dire, mo abitie mo leker ar zikrullah, leker la pou responn. Ena bann term dan hadith otantik, "Awwidu qulubakum." Abitie zot leker ar zikrullah. Letan zikrullah rantre, bann dezobeisans ekarte. Letan bann dezobeisans ekarte, gagn lespas pou rant dan sime drwat. Ki dan kote zom, ki dan kote madam, e bann zanfan bizin abitie zot boner ar sa. Bann zanfan bizin abitie zot boner ar gagn pratik dimann Allah Taala dwa. Gagn pratik dimann Allah Taala. Parski dan dimann Allah Taala, ena enn dimiel, ena enn kiksoz dou, ena enn kiksoz plezan, ena enn kiksoz ki fer plezir. Li drol, bann dimoun ki branse lor haram, defandi. Haram dan lafime, haram dan likid, haram dan inzeksion, ladrog. Bann kiksoz ki defann, bann bwason alkolik, si ou dimann zot, ou zot mem zot anvi dir, zot anvi tir zot kilpabilite. Zot dir, "Non, non, ena enn zafer ladan ki atir mwa. Mo'nn adik ar sa, mo pa kapav sorti." Komineman, dan langaz kreol, pran prete enn mo, nou dir, bannla dir, "Sa, mo gagn enn nisa ladan." Me ofet, mo la existe li, zot le dir nasha. Me si bann kiksoz haram prodwir bann lefe koumsa, si bann akt de dezobeisans prodwir bann atasman koumsa, me bann aksion dobeisans a Allah, bann aksion dobeisans a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dan zikrullah, dan daroud, dan lir Koran, dan swalat, dan fer lasarite, dan koz bon parol, tou bann bon aksion, sa bann la osi amenn enn lanvi kontinie. Ou kapav ena enn som larzan, ou pa inkline ver ofer kiksoz an sarite. Ou'nn remark oumem e ou dimann Allah Taala. Tousala bann lale sime drwat sa, hein? Li dir, "Ya Allah, to'nn donn mwa, to'nn zenere, to'nn donn mwa. Be met zenerozite dan mo leker, fer mwa donn enn parti sa ki mo ena." Ou sinser dan ou dwa, Allah Taala met zenerozite dan ou, ala ou koumans done. E ou pa kapav aret done. E bien souvan, plis ou done, plis Allah Taala donn ou. Sayyida Aisha radiyallahu anha, enn fwa, enn dimoun inn vinn kot li, inn dimande, li'nn donn saki ti ena. Dinar, dirham, saki ti ena, li'nn done. So asistant ki ar li, ki ed li, asiz ar li, dir li, "Ya Aisha, to ti kapav gard enn tigit dinar, dirham, to ti kapav garde, to aste enn morso laviann, to fer iftar tanto. Li dir, ah, to pa'nn fer mwa rapel. Si mo ti rapel, mo ti pou fer li. Sa Aisha Siddiqa radiallahu anha, enn parmi lezepouz di Profet, so zenerozite. E ena enn lot epouz, mo pa bien rapel si pa enn Zainab sa. Li, li ti ankor pli zenerez. Lamem ki dan koze, kisannla so lame pli long, voulan dir kisannla pli zenerez, bann madam pa ti konpran sa, zot ti pe mizir zot lame. Ler gete ti pe dir, kisannla ki pli zenerez parmi zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti zenere extrememan. E dan mwa Ramadan, li ti ankor pli zenere. Ena dir koumsi li pli zenere ki labriz ki amenn fertilizasion lor terin, lor bann plant. De mo, sime drwat. Me mo arete, mo get enn kou, mo arete, mo reflesi enn kou, ki kantite posibilite divan mwa? Ki kantite posibilite divan mwa pou rod sime drwat? Ki kantite parol, ki kantite aksion, ki kantite mo kapav ed bann dimoun, mo bann prosin, ki, on dirait, sa met mwa lor sime drwat? Me toutswit, lot kote, nou apel li kote gos, ki kantite son, ki kantite regar, ki kantite koze, ki kantite move sizesion existe pou anpes mwa rant lor sime drwat? Ena latak lor mo lizie, latak lor mo zorey, latak lor mo nene, ena bann parfin dan sertin lie piblik ki amenn a bann panse imoral. Ena. Lor mo lalang, mo rapel toutswit hadis otantik, pena enn matin ki leve, exsepte ki bann manm lekor, tou ansam, zot vini, zot adres zot avek lalang. Zot dir, "Twa lalang, fer atansion. Fer twa atansion konsernan nou. Fer twa atansion konsernan nou ka. Nou ka atase ar to konportman. Si to korek, nou pou korek. Si to pa korek, nou dan difikilte." Lalang enn dimoun ki longer. E selman, me selman, ki kantite ditor li fer, ki kantite ditor li kapav fer. Selman, mem lalang kapav fer zikrullah, mem lalang avoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan zedi swar sirtou e dan vandredi, mem lalang lir Koran, mem lalang salat, et cetera. Donk, douser, nasha ki ena dan ladorasion Allah Taala, dan dimann Allah Taala dwa bizin prezerve. Bizin rod li kot li ete, asiz sirtou dan masjid. Ena rekomandasion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, pran bann masjid kouma bann demer, Bon, pa sa ve dir ou vinn res dan masjid, ou vinn kwi, manze, bwar, tou, ou vinn dormi isi, ou fer masjid, vinn lor lakaz, non. Me ou vini pou ou rod laprezans d'Allah. Enn soz lib sa, enn san lib sa. Montre nou tou, nou tou nou bann souval. Oubien nou tou nou mont lor nou bann souval. San la lib. Saki oule fonse, li fonse. E enn bann profi kot Allah Taala ki resanble lamer. Ena vini, li pran par tank. Li konn pran. Ena, li pran enn drom. Ena, li pran enn seo. Ena, li pran enn boutey. Ena, li pran enn ver. Ena, li pran enn mizir kouma enn kapsil koumsa. Ena, li vini, li tous so ledwa. Li dir, "Non, sa ase pou mwa." Ena, li dir, "Non, mo pa vinn kot dilo, mwa." Alor ki bann konesans, bann profi kot Allah Taala ki la la. E kan pou ariv kot Allah Taala, ki nou pou al realize ki nou'nn kamao, ki nou'nn amene. Omar ibn Khattab, radiallahu anhu, dir, pou boukou bann dimoun lor later, se larzan ki fer loner, an zeneral. Me dan axirat, se bonn aksion ki amenn loner. Ki bonn aksion? Kisannla ki'nn fer. E bann inisie, bann ki pe rod sime drwat, zot manifeste lobeisans pou Allah Taala, selman zame zot pa rod okenn grander. Zame zot pa rod okenn grander ar konesans ki zot ena, ni pratik ki zot fer, mem si zot merite. E si dimoun met tas lor zot, ki zot pena, zot pa dir defo dimoun la ki veritableman li ena. Nou pe dir, A met akizasion voler lor B, alor ki B pa enn voler. Me A vremem li enn voler, e B kone ki enn voler. Me selman B pa dir sa laverite la. Pa pou otan ki li pou diminie, li pou ogmante. E sa bann la, bann dimoun ki ofans zot, zot plis larz, plis done lor bann dimoun ki ofans zot. E dan boukou ka, zot for spiritielman, zot for fizikman. Ena dimoun ki ofans zot, me zot les pase koumsa. Si zot le reazir, zot kapav reazir e zot kapav pran lasistans avek Allah Taala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, plizier fwa inn arive kot bann kafir violan. Oumeir ti kone e ti rekoni kom Shaitan Quraysh. Vinn Madina pou vinn touy li. Omar ibn Khattab inn blok li, mo al vit vit. Blok li, e li dir Nabi Karim, sa, Shaitan Quraysh, li pa'nn vini pou dibien sa. Nabi Karim sa dir li, larg li, les li vini. Lerla li vini, zistwar la long, enn lot zour nou fer li, inshallah. Finalman, li anbras Islam. Donk, lor sime drwat, lor sime drwat, dan lobeisans Allah Taala, bann dimoun ki par lord Allah pe gagn sime la, bann dimoun ki par lord Allah pe rod sime la, me bann dimoun ki pa lor sime la e pa pe rod sime la, tou, tou lezabitan de later bizin kone ki planet Ter planet Ter, avek so bann abitan lor la, pe gagn lexistans akoz ena dimoun ki dir la ilaha illallah. Lane ki pena, mwa ki pena, semenn ki pena, zour ki pena, ler ki pena, minit ki pena, segonn ki pena, fraksion segonn ki pena dimoun ki dir la ilaha illallah, ferme departman. Sa Allah, Rabbul Alamin, Qadirun ala kulli shay. Ou pa trouv bann tsunami, ou pa trouv ouragan, ou pa trouv siklonn, ou pa trouv volkan, ou pa trouv volkan soumarin. Sa Allah Taala, kan li anvi fer kiksoz. E pena enn zour ki leve, exsepte ki lamer dimann Allah Taala permision pou li sibmerz later, pou li nway later. Dan ka Nouh alayhi salam, lesiel ti larg so dilo, later ti larg so dilo, ti gagn vag pli ot ki montagn. So prev fasil ou trouve, ti gagn lars de Noe lor montagn Joudi. Me lars la, bann la pa'nn pous li met lor montagn sa. Pa'nn ris ar lakord non sa. Dilo la ki'nn sarye li. Kan dilo inn retir li, la inn res la. Pa kouma dan tsunami. Dan tsunami, ou trouv bann bato ki ti lor lamer, dan garaz dimoun. Me sa ki'nn amenn li laba? Dilo la ki'nn amenn li. Pena enn zour ki leve exsepte ki lamer rod permision pou nway later. Selman Allah pa donn permision. Zour ki li donn permision, be tou fini. De tout fason, 23% later, 77% dilo, deza. Planet la mem. Be sa pou azout lot lor la ankor, be dezolasion, destriksion, li fasil. Be isi mem la, lor bisiklet, Marseille, ou kal Grand Gaube. Me tan ou dibout Grand Gaube, ou pa tro realize kot to pe trouv lamer bate la. Sa enn permision Allah inn donn li sa. To vinn la, twa, kot high water mark la, kot ou trouv bann tipti fey inn reste la. Sa enn so pli ot, high water mark. Me si ena razmare, li pous plis. Ena kikenn ki, lerla ki pou al met baraz, pa pou kapav. Donk, destriksion pa lwin, finision pa lwin. Lesansiel, se ki gagn sime drwat, afin ki nou kapav reisi lor dunya e dan axirat. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann fitna. Nou dimann Allah Taala dwa, sinserman, ki li fer nou mor avek iman e ki li protez nou kont fitnatul qabr e kont azabul qabr, ki li pardonn nou tou nou bann pese, bann ki nou kone, bann ki nou pa kone, bann ki direk, bann ki indirek. Ki li efas tou nou bann pese e li akord nou Jannat al-Firdaus, ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou lord pou dimande. E pou li, sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-wasila, ki li'nn dir nou dimann pou li. Nou dimann Allah Taala akord nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al-wasila. Allahumma amin. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين، وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين، والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.